ka puasa? Puasa. Hana trok nang. Hana trok. Meunoe. Tika-tika uroe. Uroe nyan jadi puasa ka 12. Nyan puasa kuyue buka. Nyan. Po 2, po 3. Peue taeu siat jih kiban keadaan. Hana kusaweue-saweue lom. Ku kamari gak bakso jih seulaweueng neugrak bakso. Ya, deh. Tapi nyang ka taeu kai pakat jak jih kupi. Nyoe, cara nyoe. Ka hana buku dah. Jih. Hah? Boyak. Frankie. Lakèe kupi. Limong luwah, limong luwah ni lakèe. Boh susu lom. Okey. Ah, lagi ni, ya. Ah, tuha dong adu ni macam. Ka apa lo? Tuha dong adu. Kita nyoe na apa hidup nan apa jauh ni? Jih susu jak beruang pinai payoh sigoe-goe lakèe. Mi reuboh na lakèe. Rumah anak putra. Ah. Anak putra. Mati sigoe-goe aja ada meuhambo biji. Pot u gocai dah beutôi. Oh, meunyoe na pot u patumbok, patumbok. Oh, kana peningkatan. Ka bereh. Oh, kamari raya? Ya. Sapai kamari keumah. Jadi, ah, itu dah aja beutôi. Beutôi kan? Nah, nyoe. Ni perkenalkan ya. Nyoe? Abang. Nyan, beuh, abang. Abang. Abang udah datang, sawu. Perkenalkan. Bajèe kana, kan? Ka tinggai di situ. Pane cok bajèe jih? Ah, bèk meurah-rah that. Model aneuk muda, ah? Model aneuk muda, nyoe model dari India, meurah-rah. Meunyoe model miseue lagèe teungku, TMC jih. Hana neupeusoe jakrong. Nyoe dua macam okey. Ah. Random-random. Ah, muda. Berarti na neupeurunoe seumayang jih? Nyan. Baru Fatihah. Fatihah. Biasanya orang ni. Ya, dah. Ya, hai kap jaroe. Kaji, kaji. Adik, jangan colok-colok tangan itu. Nanti tinggal tangan di dalam. Dah ni, perkenalkan diri bersama dia. Ah, berarti debu. Ah, kaji ini om-om. Bang Zaki. Jadi kan, nyoe agam peue inong? Agam. Pajan sunat, koh boh? Puasa ka lewat. Anak meusti teungoh pri lagèe nyoe. Puasa. Kan nyan payah koh Abang Budi, ya, ngon glé. Ya, di meunyoe han bèk, gata. Oh, puasa. Nyan na koh oke. Lengkap. Kata itam ko ke ini. Ana Polimeng ke KB. Polimeng KB, kata cong. Pak tu nyoe na lé. Pak? Pak kenapa Polimeng? Polimeng na, boh dia na lé. Oh. Na Polimeng. Jaroe meukilat. Kilat. Ya ni dah. Ilung ya aku mah. Oh, mah, kita ni. Haji ya, galak dah ke apa? Ah. Jam nyan cok dah pun sak krem. 50 kau. Ipoto. Buku nyang na ipoto. Nyan dah beli. Ah, nyan u hana habéh. Kau hana habéh. Ya, ni baju jocu. Hemat, eh? Hemat, itu pun dia orang tu yang rumah bi. Oh, meunan. Halo, mother. Hai, Mek Lale. Siapa mother ni? Mother. Mother. Mother, Manyo. Ya, kan nama kena gantung lah ni. Nah, aplikasikan masuk. Kalau empat, payah takalon buleuen uroe nyang göt. Payah nak mati. Ah. Nyan sang gadai, Bang Budi. Kon gadai. Hah? Ni Garot. Tapon cap je ku, kuyuh mana tapi. Siapa cap telepon? Cap telepon. Kon cap telepon. Cap telepon. Tapon cap sampan. Oh, nyang na gambar ureueng agam kayôh-kayôh perahu. Perahu, nyang tu nyan. Nyan Bang Budi, reklame tanyoe kan, meunyoe ureueng inong, dum ho na. Ayo leh. Bak beudak ureueng inong. Reklame Honda, Ureueng inong. Ureueng inong. Reklame beudak, reklame hand body. Ureueng inong mandum. Ureueng inong mandum. Nyang tanyoe anggap meunan keuh bak jalô-jalô perahu. Sampai pakai apa boleh tanyoe. Oh. Ada air dah. Lagèe kupiah droe ni kan? Kupiah droe ni ureueng agam kayôh-kayôh perahu. Nah, Beuraya sabon ya. Mantong na ya. Mana ada sabon? Jadi ni pakai ke ji? Ji. Cap sampan. Jadi meri glé. Yang murah laju. Oh ya. bloe laén meuhai. Meuhai that, pike jih, hai tapike cit. Menurut tamong tanyoe. Nyan peue neuboh nyoe? Nyan hana. Ranté. Ranté peue? Oh, nyang bak daku jih. Hah? Ranté tangen peue? Nyang kon, alah hom, ka pakai-pakai, ya, cakap mutu angan baju. Je, ke metal. Oh, meunan. Ke metal. Oh, mental. Aneuk gaul. Oh, oke, baik je, dah kadang galak, kadang. Seribu macam galak, man. Nyang kadang lakée gitar dua roda. Tipu ada bentuk aja. Kan main gitar. Oh, nyang berada apa nyan? Main gitar. Aku digusok, han deungoe. Han deungoe semalam tu. Ada tiup-tiup nyang gitar, aku galak. Oh, ka, mana si Frankie. Ka meuri raya? Laén bak tajok. Boh manok surah padum goe na jok?